Город кӱнінде тӧреен палаларны аарлап честер оңдай хаҷанох кибірге кір парған. Іди пастағызына піди таныхталған иркеҷектер сағам школа тоос салғаннар. 20 августта республикадағы пала тапчаң турада сигіс иркеҷек тӧреен. Читі пала Ағбаннаң, пірсі Ағбан пилтірінең. Оларның аразында ікі ле оолағас. Ӱс сӧбіреде пастағы иркеҷек тӧреен, пасхазы ікінҷі паза ӱзінҷі палалар. Пабаларның кӧп сабазы иркеҷектерін пала тапчаң турадаң наа ла сығарған. Аннаңар оларның чӱрексінізі ам даа пілдірче. Город пайрамында тӧреен палаларның санында чиит ірепчі Олег паза Света Кайнаковтарның хызыҷаа. Паланы адас халас Эвелина. Ну, ипчім выбирать полғанҷа. Мин не настаивал. Ӱгретче, конечно, мағат, что пала пар. Всё. Молодые родители тигіҷе. Пу кӱн іҷе-пабаларға кӧп алғыссас сӧстері читірілген. Пу чӧрімнің хабасчылары ідӧк сыйыхтар тимнеп салтырлар. Іди полған на сӧбіре сертификаттар пирілгеннер. Алтай аймаандағы Сартых аалның чуртағҷылары Мамышевтер ирепчі ікінҷі хатап іҷе-паба пол пардылар. Оларның ӧрінізінең хада ӱлесче паланың ууҷазы. Ӧрінчем, что палалар тӧретчелер, пускай чуртазыннар. Оолағас хаҷан полза, может, оолағасха кил парарбыс. Оолағас тоже кирек. Мағат, конечно, что піди алғыстапчалар, да, внимание обращать полчалар палаларға, что іди День городаға табылған семьяларға мағат, конечно. Алынҷа 20 августта тоғынған паза палаа тӧреерге полысхан имҷілерні аарлап честеннер. Оларға ідӧк улуғ нимес сыйых читірілген. Оларның кӱзінең пу иркеҷектер амды іҷе-пабаларын паза туған-чағыннарын ӧріндірчелер.